Ang tak sini yang ni kaisa hathio thang tongo hathio khokleng phalani जों tongmani bai chalo ke auto bai thang tong nirok ani loge tongbai di ani loge tini oro hathio hatrobla hathio toma matho hatrobla nai nirok gerenggai nai tongbai di mathabiak और mungkin atrabla hatini auto stand tak atrabla bazar hathai kasai tongha bazar kisa hathai re khokleng hathi auto ma ba kisa daiti kuk ma phayeng ke kabang ma phal nok rok khlok jaya khomang yang bu khlok jaya kho kabang ma tongo khlok jayan bangko kho atrabla angke kisa tipor khek jak de kisi hathi khlok jak ma ba angke muirok phalani phaila hangke kisa daiti kuk ma phaye ke baksa dokan khlok jak baksa khlok jak ya kho hairok ta yang bo baksa khlok jak ya kho misti dokan khlok jak di rok kisa khlok jak ha yang bosta rok ta gwa mai dawani somba mai ma man somai ba mai da jang bosta rok phal tongbai masing kesang mani jara kombol rok phal tongbai ro phatui mungke dabothi godal rok sapol rok ar kwai phatui phal mani dokan le ang tini hathi auto mani khokleng among khe jaitina rojak nai hathi o malai ro nai to mani among khe phal jak nai chara bor phal jak khumbo sarok pai kai mana ke phol ma thogu tabang khe moi kathang phal man dik thang tongo masing ni moi thong ma thong mani kalai moi kathang bo set kai nei o phal jak ke tei lama rok phal jak na kopi hoiro mulai phatok khangkha gudaya phatok podre patong bukhate alu rok thong mai thong ma thogo kabang masi ke mosok thang bu hai ne mosok sikon mosok thang le mama thoko hang tak yang moi kathang phal mani set dik nyam khai phai ha ketang khela mar kung rokong phal mani rok thang laisina mo keri phal mani phal na masing ni ri butongo hai sunja nai ri butongo masing bane
tei sini tak borok yak bai tak mani ri tat bai tak mani ri rok bag sujak rok koto ri rojak nai rok umhai ri rok naithok ongka o atrobla bazar o ni rok jekor pabaisa suk phaila hangke atrobla hati o yak ni tak jak ri naithok rok tongmo pai tlang bai man set ri nai ri tukuk set rok nai kangsa jat rok risa kabang tongo angke nes naithok jak na o set rok no khakai no o jotono naithok jak tongbai ni hanai kase kucha yang ke thanglia borok kabang bahai rok kisa ang ku yang ke totra kaha lai ro jang nai kra berma tokan yang pias susun halo yang manai rok risambi mathobu le risambi je risambi paine hitana ro pai be man rai mathogu rongke tok takhu palmani jaga te yang lama rukung rok moi kathang mathok masing ni jara ko naithok bangko naithok ke bat tambala ngorong no ke bkha srang hamong ke sakatei bahai ke nuklai goina rok paimana ra naithok tong mathia rok sikam kolok jat khokleng mukum sas khaimani rok phatei koi chara rok painai ke paimana rong ke sakmla bakrayak sirok kormoduri jirabi rok mathogo yang juta dokan rok tongo juta jano orang ke khutang thora dokan ke jal rok painai ke paimana or jaga sedo bori mangna ang oro bising thangis jagailia inke tong ha tini nim blog asi berarti yang masih bos kang blog dong na mang na letna tini blog mas sabak kin blog subscribe share like to plan